tere , mina olen Margus Pedaste , Tartu Ülikooli pedagoogikumi juhataja ja haridustehnoloogia professor . Hetkel 2018. aasta kevadsemestril olen Stanfordi ülikoolis külalisõppejõuna ning püüan siin koguda uusi ideid , kuidas ka Tartu Ülikooli õpetajaharidust edendada . täna siis räägiks teile natuke sellest , mis asi on Tartu Ülikooli õpetajaharidus ja kuidas sellel maastikul leida endale põnev väljakutse . kõigepealt õpetajaharidusest Tartu Ülikoolis võib öelda , et pedagoogikum , mille juhataja ma olen , on selline ühendus , mis püüab siis erinevaid õpetajaharidusega tegelevaid inimesi üle ülikooli koos tegutsema panna . ja nii meil ongi nii , et meil on küll palju-palju erinevaid õppekavasid , aga me tegutseme samasugustel alustel ning püüame ühtmoodi head kvaliteedi tagada nii õpetajakoolituses kui õpetajakoolituse aluseks olevas haridusteaduses ning samamoodi püüame üha rohkem teha rahvusvahelist koostööd , on see siis inimestega Stanfordist või eelkõige erinevatest Euroopa ülikoolidest ja uurimisinstitutsioonidest . aga üha rohkem hakkab meile kohale jõudma ka selline koostöö ettevõtetega , kus me võime oma haridusideid siis viia lõpuks ka turule . Pedagoogikumi puhul võib öelda , et sotsiaalteaduste valdkond , üks neljast Tartu Ülikooli valdkonnast , on siis selle koordineerivaks ja veel täpsemalt Haridusteaduste Instituut . aga muidu õpetajakoolitus meil on Tartu Ülikoolis kõigis neljas valdkonnas , kust võite leida endale põneva koha . õpetajakoolituse õppekavadest rääkides tegeleme me praktiliselt kõigi õpetajate koolitamisega . see tähendab , et lasteaiaõpetajad , klassiõpetajad , aineõpetajad põhikoolis ja gümnaasiumis , aga ka kutseõpetajad ning täiesti huvitav rühm on veel eraldi eripedagoogid ja logopeedid . Need siis , kes aitavad ühelt poolt lasteaialapsi või täiskasvanuid või kooliõpilasi siis erinevate õppimisraskuste korral , aga ka aitavad leida näiteks häid teid , kuidas siis arendada oma kõne või mingeid muid õppimist ja elus hakkama saamist aitavaid oskusi . ja üha rohkem eripedagoogika ja logopeedia puhul me näeme just seda , et see on valdkond , milles lõpetajad töötavad tihedas koostöös teiste õpetajatega ja aitavad neil kaasava hariduse põhimõtetest lähtuvalt tavaklassis aidata erilisi õpilasi . nüüd ülikooli sees meil on olemas kompetentsikeskus , millel on 10 teema ja valdkonna spetsiifilist arendusrühma , mis siis kasutavad mitmesuguseid vahendeid erinevatest Euroopa ja Eesti ning ka laiemalt väljaspoolt Euroopat rahastusallikatest selleks , et arendada meie õpetajakoolitust üha paremaks . ja seepärast ongi , et võib-olla üks selline sõnum potentsiaalsetele uutele õpetajakoolituse üliõpilastele on see , et kui te tulete Tartu Ülikooli , siis ärge mõelge , et tingimata ainult õpetajana peaksite pärast töötama , et väljakutsed on mitmesuguseid . kõigepealt lisaks õpetajana tööle minekule , mis on kahtlemata praegu ikka veel peamine valik ja ongi mõeldud peamine valik kõigile meie lõpetajatele , siis on võimalik edasi õppida ka doktoriõppes , et hakata rohkem haridusteadusega , haridusuuringutega tegelema ja sel kohal on maailm täiesti valla . ja kolmas tee , mis ma näen kindlasti õpetajahariduse õppekavadel lõpetajad saavad valida , on ettevõtja tee . üha rohkem mõtleme sellele , et ühelt poolt näiteks kas või täienduskoolitus ettevõtja , et on meil vaja pakkuda täiendavat õpet varem kunagi ülikoolis õppinud ja praegu koolis või lasteaedades , kutsekoolides , kus iganes töötavatele inimestele või siis üha rohkem saab oluliseks ka õpetamise oskus erinevatel muudel elualadel . on see siis suurtes tehnoloogiaettevõtetes , kus on vaja kiiresti õppida selgeks uued tehnoloogiarakendused või programmeerimisoskus näiteks või kuskil mujal , nii et õpetamisoskus on väga laiapõhjaline ja siin on suur põld , kus saab palju sellist tööd teha . aga lisaks sellele ei maksa unustada , et ka selline nii-öelda IT ja õpetamine käib sageli nagu tihedalt koos , et ka selliste tehnoloogiaarenduste juures on õpetajaharidusega inimeste abikäsi hästi
tere tulnud. Nüüd veel üks kõrvalepõige õppetasemetest. Et meil on võimalik õppida nii bakalaureuse õppekavadel, mõned rakenduskõrghariduse õppekavad nagu huvijuht, loovtegevuse õppe, aga ka magistriõppes ja doktoriõppes. Ja kutseõpetajate ning klassiõpetajate puhul saadakse siis juba bakalaureuse kraadi omandamisel valmisolek töötamiseks vastavalt siis kas siis kutseõpetaja või lasteaiaõpetajana. Kõigi teiste õpetajate koolituse puhul on magistrikraad see, mis annab siis valmisoleku koolis või kuskil mujal õpetamiseks. Nii et meil on selline kaheastmeline õpetajakoolituse õpe ja mõlemal juhul nii siis kutseõpetajate ja klassi- ja lasteaiaõpetajate puhul bakalaureuse õppes, kui siis kõigi teiste puhul magistriõppes on nii, et lõpetamisel saadakse ka õpetaja kutse või siis kutseõpetajate puhul kutseõpetaja kutse, eripedagoogide logopeedide puhul eripedagoogi või logopeedi kutse. Ja see kutse on aluseks selleks, et minna kooli tööle ja siis noh, võib julgelt öelda, et vastate siis sellele kutsekogukonna poolt loodud standardile, mis kirjeldab siis, millised on peamised siis õpetaja, kutseõpetaja või logopeedi eripedagoogi töö kompetentsid ja tegevused. Aga sealt edasi magistriõppes, doktoriõppesse on tõepoolest võimalik ka liikuda ja see on meil siis Haridusteaduste instituudi ning loodus- ja tehnoloogia valdkonna loodusteadusliku hariduse keskuse ühine doktoriõppekava, kus on võimalik valida siis väga erinevatel haridussuundadel juhendajaid ja siis ka teha palju koostööd rahvusvahelistes projektides, leida kaasjuhendajaid välismaalt ning liikuda ringi üle maailma erinevate projektide, konverentside ja muude selliste kaudu. Või praegu on ka väga head võimalused rahvusvaheliseks mobiilsuseks, kus on võimalik siis näiteks semester veeta välismaal. Ja meie tihedam koostöö on näiteks Soome, Hollandi, Saksamaa, Küprose, Norra, USA, Taiwaniga. Nii et need on need kohad, kus on võimalik siis meil õppida üht-teist, aga me saame ka jagada oma ideid ning on võimalik ka külalis üliõpilasena osa aega ükskõik ka siis magistriõppes, doktoriõppes seal veeta. Õpetajakoolituse üliõpilaste puhul on meil näha viimastel aastatel sellist positiivset trendi, et kui mõnda aega tagasi, 2013, 14, 15, me võisime kogu aeg näha, et igal aastal astub ülikooli vähem õpetajaid ning lõpetajate hulk ei sõltu küll sellest sellepärast, et varem võeti üliõpilasi palju välja rohkem vastu ja need hakkavad tasapisi nüüd lõpetama, siis kokkuvõttes praegu me oleme saanud viimastel aastatel rohkem üliõpilasi vastu võtta ja see on hästi tore, nii et ma usume, et õpetajakoolituse populaarsus on tõusuteel ja loodame sind ka selles toredas peres näha. Kui ma ütlen, et meil on õpetajakoolituses üle 20 erineva õppekava, siis see pilt teeb kirjuks lüüa. Samas ma arvan, et mis on palju olulisem tänapäeval on see, et me lähtume nii-öelda nüüdisaegsest õpikäsitusest ja sõltumata sellest, millise õppekavade valite, saate hea hariduse. Selle tagamiseks me oleme kokku leppinud ülikoolis, et meil on kõigis õpetajakoolituse õppekavades nõnda nimetatud alusmoodul. Õpetajakoolituse kutseõpingute alusmoodul, mis on kõigile ühesugune. Ja kutseõpingud üldse koosnevad siis kolmest osast, kokku 60 ainepunkti minimaalselt, millest siis 24 punkti on see alusmoodul, 24 punkti on praktikamoodul ja 12 punkti on valdkonna ja ainedidaktika moodul. Ning sellel joonisel siin on näha siis, kuidas see üles on ehitatud. Alusmoodulis on ühendatud kõigepealt nelja erinevasse ainesse, suhtamine tagasi, kavandamine, õpetamine, refleksioon, õpetaja identiteet ja juhtimine, 9 erinevat teemat, mis on siis rohkem linkitud ühe või teise ainega, mida näitab siis see paksem roheline joon siin. Kuid lisaks sellele on kõigis nendes ainetes integreeritud siis sellised läbivad teemad nagu kutseeetika, identiteet, tõenduspõhine lähenemine,
tähendab siis , et me hästi palju püüame tugineda sellisele õpetusele , millel meil on ka kas siis enda uuringutest või rahvusvaheliselt koondatud uuringutest teadmine , et see asi tõepoolest toimib ja on teatud tingimustes kasulik siis õpetamisel ja õppimisel . ning eraldi teema on õppimise motiveerimine . me oleme samas selle alusmooduli arendamisel ja ka praktikamooduli arendamisel , mis siis toetab neid nii-öelda teoreetilisi õpinguid praktilise tegevusega ülikooli õppelaboris . meil on haridusuuenduskeskus , kus on igati kaasaegne keskkond , mis võimaldab siis lahendada just selliseid videopõhiseid õppesituatsioone , võimaldab siis salvestada ennast ja klassiruumi ning analüüsida seda põhjalikult . Või siis ühesõnaga meie koolide võrgustikus pidev praktika , mis toimub siis paralleelselt kõigi õpingutega , või siis põhipraktika , kus siis keskendutakse ainult praktikale ja need mõlemad kokku , alusmoodul , praktikamoodul , võimaldavad siis saada sellise tervikliku teooria ja praktika kogemuse , kus on võimalik need asjad omavahel hästi nagu siduda . loomulikult ka valdkonna ja ainedidaktika seostub nende praktikatega ja teiselt poolt alusmooduliga , nii et see kutseõpingute kolm moodulit moodustavad sellise ilusa terviku . see on meie praegune mudel , mida me muutsimegi siis üks 5 aastat tagasi . ja sellest ajast me olemegi näinud ka sellist üliõpilaste tagasiside hinnangute paranemist ja ka üliõpilaste arvu kasvu sisseastumisel . ning nüüd loomulikult me näeme siin ka teatud probleeme , väljakutseid ning seepärast me oleme praegu ka jälle ikka vaatamas üle seda , kuidas me õpetame , mismoodi me õpetame . ja siin on kaks sellist mõtet , et üks on see , me lähtume nüüd üha rohkem sellisest õpetajate tuumpraktikate ideest , kus me ei ole nii-öelda enam ainekesksed , vaid mõtleme , mida õpetaja laiemalt tegema peab . ja siis üks selline näiteks esimene teema võib ollagi see , et tuleb luua positiivsed suhted õppijatega selleks , et üldse oleks võimalik hakata üheskoos õppima , sest õppimine ei ole enam niivõrd õpetaja juhitud protsess , õpetaja keskne , vaid on pigem just ikkagi õpilase keskne , kus õppija ise leiab oma õpitee , kasvab tasapisi ennast juhtivaks õppijaks ja õpetajal on selles selline nii-öelda toetav roll . ja kokkuvõttes see on üks nendest tunnustest , mis on nüüdisaegsele õpikäsitlusele omased , et nüüdisaegses õpikäsituses me eristame selliseid ilusaid eesmärke , et me tahame , et kõik jah , endiselt saaksid ka vajalikud aine ja valdkondlikud teadmised ja oskused , aga selle kõrval on hästi olulised esiteks õpioskused , teiseks enesejuhtimisoskused , kolmandaks koostööoskused ja neljandaks subjektiivne heaolu , sest läbi selle tekib alles selline nii-öelda soodne pinnas selleks , et õppida . ja kui nüüd mõtletegi õpetajahariduse valimise peale oma edasiste õpingute jaoks , siis võikski mõelda , et see ei ole tegelikult mitte ainult ka õpetaja või ettevõtja või uurija tee , nagu ma enne nimetasin , vaid see on selline hea baasharidus väga paljudeks eluvaldkondadeks , kus on vaja tegeleda inimestega , kus on vaja ennast juhtida , kus on vaja teistega koostööd teha , kus on vaja siis suhelda hästi palju , kus on vaja õppida uusi oskusi või õpetada neid teistele ja kus on vaja siis luua sellist positiivset õhkkonda nii iseendale kui teistele. Ehk siis see eeldab ka sellist enesejuhtimist ja enese tasakaalustatud elu kujundamist. No vot, nüüd õpetajakoolituse tulemuslikkus meil on, ma usun, päris hea. On selles mõttes, et ligi pooled lõpetajad tegelikult kas siis juba töötavad või lähevad erialasele tööle lõpetamise järgselt, nii et loodame, et Eesti praegune mõningane selline õpetajate kriis hakkab järgmise 10 aasta jooksul nagu vähenema. Õpetajate kriis on selles mõttes nagu kahepoolne. Kaks mõtet on siin sees. Ühelt poolt on kurb, et meie õpetajate vanus on OECD keskmisega võrreldes väga kõrge. Meil on üle 48 aasta õpetajate keskmine vanus koolis.
aga teiselt poolt näitab see ka seda, et meil on tegelikult hästi suur vajadus uute õpetajate järele. Nii et uute õpetajate kindlasti ei tule puudus töökohtadest. Ja noh, sõltub natukene siin ka valdkondadest, et eriti kriitiline on seis loodusainete ja reaalainete õpetajatega ja eriti gümnaasiumi tasemel. Nii et klassiõpetajate, lasteaiaõpetajatega on natukene olukord parem, aga see sõltub jällegi natukene ka sellest, et kust kohas me vaatame. Et Tartus võib-olla on olukord kõige parem, aga mida eemale me läheme Tartust või Tallinnast teistest suurtest linnadest, kus õpetajaid koolitatakse, siis seda vähem on ka leida sobivaid tööinimesi. Ja lõpetuseks veel mõned mõtted, kus see teiegi saate siis nagu kaasa lüüa, on see, et kaks slaidi sellest, et millised on meie tugevused ja võib-olla sellised arenguvõimalused välisvaatest. Et meid on hinnatud välisvaatlejate poolt ja välja toodud sellised viis punkti, et meie valdkond on hästi juhitud, selgelt õhus, õppekavad on vastavad meie tööjõu vajadustele ja õppekavadel on tugev kontseptuaalne alus, selge sisu eesmärgid, õppepraktika on hästi korraldatud ning üliõpilased on motiveeritud ja õpingutele keskendunud. Et need on need positiivsed asjad, mis tõid siis välja meie õppekavade ja õppeprotsessi välishindajad eelmisel aastal meid hindamas käies. Kuid, nagu ma ütlesin, ükski asi ei ole ainult ilus, et seal on võimalik edasi liikuda. Ja mida me näeme, kus siis ka, miks mitte teie ühel hetkel ei saaks panustada kaasa lüüa, teadustööd peaksime veel rohkem tegema ja ma usun, et siin mitte ainult ülikoolitöötajad, vaid ka õpetajad, praegused üliõpilased ja tulevased üliõpilased ja siis pärast lõpetavist õpetaja tööle asuvad inimesed. Kõik teie saate nii-öelda kaasa lüüa selleks, et meil oleks rohkem teaduspõhine lähenemine õpetamisele nii ülikoolis kui ka koolides. Enam tuleb toetada kaasava hariduse teemat. See on üks selline nii-öelda kuum teema, mis saab hästi oluliseks nii tasemeõppes kui veelgi rohkem praegu ka täiendusõppes. Tartu Ülikool on õpetajatele praegu suurim täiendusõppe pakkuja Eestis ja edaspidi ilmselt ma näen, et võiks veel see kasvada see tööpõld, aga noh, ühel hetkel me peamegi lihtsalt mõtlema, et kui ma enne rääkisin ettevõtlusest ja ettevõtlikusest, siis ma näen, et ülikool ei saa olla pikas perspektiivis selline noh, suures mahus koolituste läbi viia, vaid me peame olema nii-öelda ideede väljaarendajad, tõestajad, et need asjad töötavad hästi ja siis ühel hetkel võiks mitte mõni üliõpilane lõpetaja teha spin-off firma, milles hakkab siis kasutama seda ülikooli intellektuaalset loomingut selleks, et viia tuhandetele õpetajatele läbi koolitust. Igal juhul väga oodatakse seda kaasava hariduse kontekstis. Ning üliõpilaste mobiilsus on väike. Meil on tegelikult head võimalused selleks, et veeta semester välismaal, saada sellega lisakogemus, nii nagu mina praegu õppejõuna saan siit Stanfordist. Samamoodi see rikastab mitte ainult teid ennast, vaid kogu meie kogukonda annab uusi ideid, kuidas midagi muuta veel paremaks teha. Ja osa lõppekavadest me peame siiski ütlema, et kriitiliselt väike on üliõpilaste arv, seepärast me mis on teistpidi jällegi positiivne hea. Mitmel õppekaval oleme ka rühmi liitnud, teatud näiteks alusmoodule ainetes, kus see on võimalik, aga ikkagi me nii-öelda vaatame ja mõtleme, kuidas võib-olla veel mõne koha peal õppekavasid ühendada või rohkem ühistööd teha erinevate õppekavade õppejõudude ja üliõpilaste vahel. Ning meil on erinevad õpperuumid, meil on õpetajakoolitus ju nii Tartus erinevates üksustes, kui ka Narvas, Viljandis, Narva kolledžis, Viljandi kultuuriakadeemias osa asju. Ja loomulikult seis on erinev. No, Haridusuuenduskeskus Tartus on väga uhke ja kaasaegne. Haridusteaduste instituudi peamaja Salme tänaval vajab mitmes osas remonti, aga sealgi on igasugused ilusad huvitavad klassid juba loodud, nagu näiteks nutiklass või meil on olemas ka selline mobiilne nutitelk, mida me saame üles seada põnevateks väliüritusteks ning lisaks sellele eripedagoogika ja logopeedia õpet toimub suuresti uues anatoomikumis, milles on samuti igati toredad, renoveeritud, vanaaegsed, kuid uue sisuga väga ilusad ruumid. Nii et
meil on ruumid , meil on toredad õppejõud , meil on toredad üliõpilased , meil on päris hea tehniline varustatus ja nagu välishindajad ütlesid , meil on ka tugeva kontseptuaalse alusega õppekavad erinevates valdkondades , nii et leiate kindlasti endale midagi põnevat ja kui on küsimusi , siis hea meelega vastan mina teile või leiate alati infot ka pedagoogikumi veebilehelt pedagoogikum.ut.ee, kus on siis infot selle kohta, miks õpetajaks õppida on hea, viimased uudised, millega meil tegeletakse, noh, korraldame siin näiteks ka sellised avalike üritusi, suuri nagu õpifest ja võimalik näha siis sündmusi kalendritest, mis siis kõik järgemööda nagu toimuvad, võrgustikufoorum, õpifest ja nii edasi ning leiate siis mitmesugust toredat lisainfot ka muul, kas siis pedagoogikumist, õpetajakoolitusest, tervikuna, haridusuuendusest, võrgustikud, teadusprojektid ja siit õpetajakoolituse alt leiate siis juba ka täpsemalt erinevad põhjused, miks õpetaja amet oleks tore amet ja väljakutse võib-olla teile ning lõpuks ka siis põhjuseid, miks hakata õpetajaks ning millised on juba konkreetsemalt õppekavad bakalaureuse õppes ja bakalaureuse ning magistriõppe integreeritud õppes, magistriõppes ja lõpuks siis veel on ka veel doktoriõppe võimalik, nagu juba ütlesin. No nii, minu poolt praeguseks kõik. Aitäh teile kuulamast, kaasamõtlemast, otsige internetist võimalusi, kontakteeruge, küsige teistelt üliõpilastelt, milline on nende kogemus ja kaaluge tõsiselt võimalust Tartu Ülikooli õpetajahariduse mingile õppekavale astumiseks. Kohtumiseni!